Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! বিরোধী দল সিপিএম, বিজেপি সরকারের বিরুদ্ধে ভারত মাতা কি! ভারত মাতা কি! Ani phaising thangwi tongo, norok jotono saimano je bade chini borokni bagwi, je dophani bagwi, je rajyoni Kisudin se je birodhi asono tongo, bini birodhi je kokthai kokthai hamya sanai CPM sorkar, CPM birodhi asono tongo, BJP sorkar birodhi je kokthai hamya sanai. Hai khe choba cholainai. Hai khe choba cholainai. Hai khe choba cholainai. Kisan Morcha. Zindabad. Bharat Mata ki. Jai. Tagar Jila Mandal. Zindabad. Tagar Jila Mandal. Zindabad. Jai. Tagar Jila Mandal. Zindabad. Tagar Jila Mandal. Zindabad. Tagar Jila Mandal. Zindabad. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Kisudin sigang je birodhi asono tongo CPM tei tongo BJP sorkar birodhi je kokthai kokno hamya sanai bondo ma khainai. Tobe je bai je no tabuk CPM bai je Congress rok je no ani mai masa ni samla mo bujok to kubui khe sagadi. Yang kenu to no yang no josari. Obo joto kubui sala. Bukang bo mai masa rok kebo no sunu ya bwlasa. Joto no ration card bo free manwi tongo. Gore gore bata bo manwi tongo. Tai nini nok manwi tongo, nok maya nok manwi tongo. Nok twi kwrwi twi manwi tongo. Lama kwrwi lama manwi tongo. Mungsa obab kwrwi. Obab kwrwi mungsa kino? Mungsa obab kwrwi jang numa jor kwrwi. Ui je ration no mai ma ma. Ha? Ration card 2 mas. Hanya hai tabuk to ek taka phansa rang nangya. Ration mairung sorkar bisi chini Narendra Modi. Tiprasa rokno chini borok rokno tei bahai khe nainai chini jonota rokno kaham kheno chalogwi tongo, nai tongo. Nini mung khe sala bai? Ani mung hwnkhe Rekha Debbarma. Bazaro hatio wng phailaikha. Rally khaikha. Bar phiyokha. Jotono hambai, jotono khulumbai khe. Tini 18 tarik May 2024, Bharatiya Janata Party Rajya Committee nirdesh onusare sara Tripura rajyo 60ta Bidhan Sabha o tini protiti mondol ba Bidhan Sabha wise bikhub sabha khlaijak tongo. Tini o bikhub sabha wngkha tini Tripura rajyoni je CPM, Congress, osubho atatrok Tripura rajyoni je chini borokrok 19 dopharok je kaham lamao himwi tongmani jorao ebong central naimani, central government BJP naimani jorao se nosto khainani bagwi ba chini Tiprasani hamkraino bondo khainani bagwi je CPM rok dirgho bosor o rajyo sason khlai tongwi chini borokno otyachar obichar khlaimani a jagano twlangna bagwi ekta chokranto sristi khlai tongo. Kaje chini sorkari mullo dogan ration soho thik mote maya ebong chini rigo je o nirbachon bwskango je lamao je ha kwagwi je nosto wngwi je gari rel chaluk maya o jagao thik mote pejo nini chajaknai manwi hoite ba thok garini thok, chajaknai thok rok somosto kisu Tripura hao garini bagwi phaimani bagwi kisa osubida wngkha. Abo Bharatbasi ebong Tripura rajyoni borok joto sio, kintu abono twiwi Paharganj o chini mobile bai jogajog kwrwi, radio jogajog kwrwi, TV bai jogajog kwrwi, mohai borokno opoprochar khlaiwi ekta kurniti sristi khlaiwi ei chini Tiprasa hamnani lamao borok kebengwi tongo. Kaje boni bagwino tini sara Tripura rajyo 60ta Bidhan Sabha Bharatiya Janata Party bo chini borok rokno, chini je, chini Tiprasa rokno, chini je dopha rokno sicharani bagwino Bharatiya Janata Party, ei CPM je otyachar obichar khlai tongmani boni protibad o tini chini Takarjala mondol hoite Jampuijala bazaro ekta gathering khlaiwi chwng tini je borokno buchirinani bagwi, borokno sicharani bagwi chwng tini o bikhub sabha khlaijak tongo. Boni bagwi ang joto press media, joto sangbadik bondhu rokno tai joto Tripura hani joto hachuk harungo tongnai rokni tini norokni madhyome je sorkar je 2018 salo je BJP IPFT government phaimani pore o Tiprasarokni bagwi, o rajyoni bagwi joto dhormo borno biswaser kuno kwchak kuphur hingyawi je sorkar rwi tongmani jara press media rok bo saimani tongo, rajyobasi joto sio ebong tobo phano jani jani party, jani jani songothono tisai tangna thangwi chini borokno bhul bhranti khlaiwi ulta pulta khlainani bagwi o system no ba o chalokno sicharani bagwino ang press media rok tini o ekta jukti ebong je sothik lamano sob somoi tisawi borokno phunuknani bagwi ang norokni tini abedon khlaio, ahban khlaio, nangya sokya je nungrami, nungrami khlaiwi a kokrokno norok ta tisadi, prochar ta khaidi. Ang o je press media ba print media rokni tini takhuk chwngno obono swngnani muchungo je Jitendra Chaudhary e Tripura rajyo o nini putto doptor montri tongwi, Delhi o MP tongwi, o Tiprasa tongthai gora rokni bagwi, o Tiprasani bagwi bwswk borok tei kaham samung tangkha ba hamya tangkha joto sio. Kaje osuk bosor je 35 bosor khobra tongphuru tamo wngwi tongkha, tamo borokni yago ma o Tripura ha prosasono tamo khaikhe chini borokni bagwi, sudu chini borokni bagwi kuchu khlai langliya, nok nukhungo somosto chini agriculture o ba bithi bwrai nathani thani sudu matro 10 kg bithi nana ponto chairman ni thini o slip tongna nango, nini ration suo mari mani thang tini o ponchayat secretary othoba chairman ni sanction nango, ration card khlai maya, somosto jagano borok ekta biprai sristi khlaiwi oboni protibad bai obono je aswk kosto wngmani bagwino o Tripura rajyoni Tiprasarok ekotro babe 2018 salo nini Shri Biplab Kumar Debji rajyoni sabhapati BJP ni ebong IPFT ni president NC Debbarma mwtai chai thangkha. O Tripura basirok 2018 salo CPM no mechenwi tini mukto khlaiwi o tabuk je 18 ni simi tabuk je chini 2024 jora je ditiyo bar wngjak, abo 2024 nirbachoni phainai June 4 tarikho nirbachoni result wngmani poreno sara Tripura rajyoni je Tiprasani manthai, je Tiprasani Tipra Motha bai je ekjot wngmani abo obossoi chini Tiprasani hamkraio thangnai hinwi chwng biswas khlaio. E agreement o phaiwi Tipra Motha tongo, agi Bharatiya Janata Party je rwna hinwi tongmani jorao joto abo phainani bagwi ang joto Tiprabasini somosto je CPM Congress khlaiwi joto agami 5 bochoro chini Modi jino sujuk rwna bagwi jotono ang phai tongo, kaje joto kok sawi kuno din tai kuno din borok kok maya, chwng poriskar Modi agami 2024 o ditiyo bar khomota phai tongo, boni bagwi Tiprasani je tribal area ni je somosya somadhan wngnai hinwi o asa biswas narwgo, kaje osuk kok sawino jotoni tini ani hai khakchangma tai khulumung rohorwi ani kok samung pai rikha, jotono hambai, Bharat Mata ki joi, BJP jindabad.